Ito po ang inyong lingkod, Conrado Estrella III, ang kalihim ng Department of Agrarian Reform. Sama-sama natin tuklasin ang mga hakbang na tinatahak ng Department of Agrarian Reform para sa mas maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Uya na ang programang hatod kan Department of Agrarian Reform Bicol. Bitbitan lihitimong potoro na makapaghatod ng istoryang kapupurutan ng inspirasyon gikan sa mga lihitimong paraomang benepisyaryo. Kinuno, hali sa mangibaybang probinsya kan rehiyon. Mag-iribahan kita, maghinanyo asin mag-antabay para sa kape asin baretang agraryo. Ang programa ini hatod sa Indo kan Department of Agrarian Reform Bicol asin kan proyektong split. Marahay na mga ka-agraryo, welcome back sa Kapesin Baretang Agraryo, hatod sa Indo kan Bombo Radyo Legazpi, and at the same time kan Department of Agrarian Reform Bicol and kan Project Split. Kasabay po niya to, ansa to yung mga provincial offices across the region sa buong Kabicolan, nagdadangyan, pati po yung mga agrarian reform beneficiaries po niya to, kaya inaabangan ng Kapesin Baretang Agraryo. Nung mga past episodes, mga ka-agraryo, pinag-istoryahan tayo yung mga trayumpo, istorya kan mga paraoma, istorya kan mga ARBs, and sa ngunyan, wag kong tawanan din focus, yung storya na naisabuhay po tabi. First time din dumalagog mga ka-agraryo, huli tabi ang Department of Agrarian Reform ay nagsagibo po kan pelikulang agraryo ngunya na taon 2025, and this is first ever filmmaking competition kang DAR featuring farmer success stories. Kumbaga, naisa sa buhay po, mahihiling din do parang pelikula at madadaog din do yung mga storya po kantra yung po, kadipisilan, gabos. Bago lang po nindo madadaog, mahihiling pa po nindo. Participated by schools, colleges, universities, SUCs, no? Region-wide and nationwide. Yung mga nanggana digdi sa tuya sa region, nag-participate at nag-compete din po national. And meron po tabi yan mga kabombo, mga ka-agraryo, nin mga awards, mga individual awards, group awards, na taod-taod mapag-uulayan po niya to digdi sa Kapesin Baretang Agraryo. Siyempre, tatabangan po kita kan sa tuyong mga bisita sa episode na ini kung ano ang pelikulang agraryo and ano pa sa mga mauukudan ta sin ma-share ninda dapit digdi. Ang mga kakaibanan ta, ipapabisto ko na po dahil pagpapahaloyon tadahulon pong istorya ang sa iyang ma-share. Siya po nakapagtapos kan sa iyang kursong Bachelor of Arts in Economics sa Bicol University. BUNU din. Kaarap po niya ito mga ka-agraryo. No? May Master's degree in Business Administration, Major in Human Resource Management sa International Academy of Management and Economics, Program in Development Economics sa University of the Philippines, as in Program in Development Management sa Asian Institute of Management. Nagpunan sa iyang karera sa Department of Agrarian Reform como sarong enumerator. Pero mga ka-agraryo, nakaputan niya ang manlain-lain na posisyon sa rin kan Agrarian Reform Specialist, Planning Officer, Executive Assistant sa Office of the Secretary, hasta sa maging saro po siyang Chief Agrarian Reform Program Officer kan Program Beneficiaries Division sa Office kan Undersecretary kan Support Services Office sa Central Office. Kan 2013 mga ka-agraryo, siya po naging CARPO kan Sorsogon Provincial Office as in naging IC Provincial Agrarian Reform Program Officer 1 kan 2024. Sa presente mga ka-agraryo, niya na taon na siya po ang Special Assistant to the Assistant Regional Director for Administration as in saro sa mga nagigiya sa Regional Information Office. Kaya permi ko nahihiling ini na bisita po niya at as in permitang nakakasabat-sabat. Mga ka-agraryo, Larazo, welcome. Ka-agraryo Carpo Liza B. Repontente. Ka-agraryong Liza Marina Aga, kamusta tabi? Yes, thank you, ka-agraryong dyan. Salamat po at meron kaming opportunity ngunya na ma-share ang tungkol sa pelikula agraryo. Nako, very interesting etong topic po niya to, ka-agraryo Lisa, sa programa. Pwede sa rin niyo po bang maistorya kung ano ang pinaka-objeto kan ikinundusir po niya to kainot-inoting pelikula agraryo? Okay, ang sa tuyang mga agrarian reform beneficiaries po, baga, may kanya-kanyang mga istorya
Kaya init po sa rong plataforma para po masabit na po sa mga nagdadahog asin sa iba pa through filmmaking or pelikula. Grabe, no? Kumbaga nasasabuhay ta ka-agraryong Liza yung mga storya na nadadahog talag, ngunyan, may healing tapat the same time. Sa healing po ninyo po, ano magiging epekto kay ni? Bakusa na po sa mga paraoma, kundi magin po sa mga tawong na involve, as in makakadalan po kayo ng mga pelikulang ini. Well, inot po, siyempre po, gusto mi taming tawan silang inspirasyon sa oral daw po bagang trabaho sa tuyang mga daga. Asing gusto tang mahiling ano ang mga saindang mga namatean na mga sakit or mga kadipisilan man sa laog kang programa. And of course, gusto ta pong ma-share man ano ang mga maray na practices, good practices kumbaga, na pwede naman pong makuha ka iba pang mga ARBista. Grabe, inspiring talaga. Actually, kagraryo Liza, nahiling ko sa mga videos posted ng Department of Agrarian Reform Bicol na nagtatao-tabi nin storya nin trayumpo sa satuyang mga ka-agraryo. And at the same time, na-inspire so satuyang mga agrarian reform beneficiaries. Nabaritaan ni po na ansayin do pong mga naimbitaran ng mga participantes po tabi digdi. Yun mga college students, universities, yung mga SUCs, ka-agraryo Liza, natapusin daan sa indo pong napili na magheras nin storya nin trayumpo kan mga paraoma sa paagi po kan pag-ibo nin pelikula. Ang mga estudyante po, saro man sa mong inspirasyon sa tuyang mga CARP implementors. Siyempre po, they are good storytellers. Kumbaga, nandiyan yung dynamism kan sa tuyang mga estudyante dahil nga aki pa, may mga energy po na pigtataram. So, aside from that, ang universities, for that matter also, pigi-involve po sila sa extensive research. So, saro po ini na maray na paagi, lalo na po ang sa tuyang mga kairiba, they are involved in communication. So, magiging makatotohanan or meaningful as in responsive po ang sa idang kurso sa satuyang programa under the Comprehensive Agrarian Reform Program. And of course, gusto ta po kaya na sinda po magkaroon ng interest on agriculture and agrarian reform kasi aram tamang po sana na if we will not encourage them, doon po sila sa mga kurso po na highly technical. So this is a time for them na magkaroon po ng interest po talaga sa agrarian reform and agriculture. Grabe. At saka talented yung mga Bicolanos yato, ka-agrarium Liza, no? Yes. Lalo ng mga kabataan po niya. Ito, naramdaman ko, nag-flashback sa kuya kan estudyante pa ako. Nag-interview kami kan mga paraoma, na-share mo yung mga storya, and this is the best way to help yung mga college students, university student yato, na i-showcase yung sa indang mga talents. At the same time, ka-agrarium Liza, ano-ano po sa indo pong ginibong mga preparasyon as in lakdang tangarig, talaga pong maging matrayong po. Tabako ini madali, for sure. So sa indo pong aktibidad, lalo na first ever, poon sa screening, regional awarding ceremony, hasta sa makaabot po kamo sa national level. Okay, ang organizing team, especially the regional strategic communication team po, accepted the platform talaga ang pelikula agraryo. So, paano may ginibo po ini? Saro pong nag-organize na po kita ng stakeholders engagement, kung saan po imbitado ta po ang mga estudyante. Ginibo mo po ini para ma-orient sinda ano po talaga ang mga initiative, ano ang proyekto, ano ang programa kang Department of Agrarian Reform, kung saan pwede po sila talagang maging active stakeholder and participant. So, nagkaroon kita ng screening kasi syempre sa mga entries po, kaipuhan ta po ang pinaka-magayo na entry. And of course, sama-sama po ang pwersa kang regional strategic communication sa pagprepara, lalo na po na yan po ang samuyang regional director na very, very intensive po ang sa iyang pagtauning suporta po sa regional team. And of course, kaya po ini ginigibo rin under Project Speed o sa tuyang support for parcelization of individual land titles. So, sarap po ining paagi po ang pelikula agraryo para maipalangib
mapaiabot po sa tuyang mga interested po sa agrarian reform, our stakeholders of course, at yung iba pa na ano ang importansya po kang projects fit din sa kabuuan kan comprehensive agrarian reform program. Ayos. Special shout out dun sa mga nasa likod kan pag-organize kay Nefutabing aktibidad na ini pelikulang agraryo, especially in Dar Bicol. Kasi ako personally aramta kung gaano ka-difícil ang pag-create ng mga arangkening programa, no? Yung mga persons behind the camera, hindi po sa success kan pelikula agraryo. Siyempre, agraryo tisa, igwatabi kita ng storya na magtatao mismo ng actual kung paano nila natin na bilog yung mga concept, yung mga storya na ipinahiling kasi ipinadamog niya to sa bilog na Bicol region and at the same time sa buong Pilipinas. Mga kaibanan ta, ang best actress ng pelikula na nadamo kasi nahiling po nito na binitbit na pa po pasiring po mga ka-agraryo sa national level. Ang best actress, si Ma'am Ka-Agraryong Maria Gabriel Angela Ruibibar. Si Ka-Agraryong Gab. Ka-Agraryong Gab, maray na aga. Maray na aga po. Kamusta ba ng pamati? Okay man po. Best actress ka pala, ha? Talagang matitibay talaga ang mga biyuwen nyo, no? Anyway, haputan ka muna ng mga personal details lang ng content. Nagkaklase ka pa, di ba? Kasi mga SUCs, mga college students. Saan ka nagkaklase? And ano kung pwede mong ma-share na personal background lang? Ako po, nagkaklase po ako sa Bicol University under the Communication Department po sa College of Arts and Letters. Currently in my 3rd year po. Wow, caliber. Pareho kaming caliber ng College of Arts and Letters. Anyway, Ka-Agraryo yung Gab, paano nagpunan sa inyong journey para sa nasambitan na pong competition, as in, ano-ano mga, syempre may struggles yan, problema na sa inyo kung nakahampang antes na nabilog yung official entry po nito para sa pelikulang agraryo? First of all po, syempre nag-coordinate po su director and writer si Mr. JP Carmen sa Dar Regional Office para magkuha po ki insights kung saan po kami makakakuha ki story para sa film. Nagduman po sinda sa Barangay Makalidong sa Ligao para mamidbidan and maaraman po ang objectives and story po kang SAMPI. Sinda po ay sarong organisasyon ki mga farmers na naging beneficiary po kang DAR. Effort talaga para lang makabilog yung storya. Pero nailing po sa pelikula nito Ka-Agraryo Gab, ang title niya ay Sweet. And medyo sabi nga niya, ito mapapaisip ka, ano araw itong naging title kan sa itong entry? Ang sa itong pelikula talagang may istorya. Pwede sa inyo istorya sa mga ignorance kung ano nasa likod kan pelikulang ito. Bali po, nagpuon kaya po siya sa overproduction ki squash kang Sampi farmers. So, naghagad po sinda ki tabang sa DAR kung ano po ang pwedeng produkto na magigibo po ninda para day po masayang sa overproduction kang squash. Then, nag-isip po ang DAR, ano nga po ang pwedeng gibuhon digdi. Nabuhay po duman su squash molido ninda na iyo po ang midbid na produkto sa inda kaiba kang butter cookies po ninda. Ito, ihapon po sa ito na personally na experience ko ni Ka-Agraryo Gab. Paano ba nito naman tiniran sa inyo marahay na pag-iiribanan, especially yung director din doon na nag-lead sa inyo, kapag na nag-actress, actor, yung mga nasa likod. So, production, kasi kami nag-iiriwan kami kayo para lang sa konsepto. And kapag sa mga miyembro, merong mga inputs. So, paano nito naman tinir yung maray na pag-iiribanan para hindi nakatabang tangaring danay na maabutan nito ang sa itong konsepto kasi kabilugang pagpaplano para sa pelikulang ito? Bale po, very creative po talaga magsurat ki story si Kuya JP. Especially po, magayunon po sa team me na nagduman, poon po sa production, sagod sa cast. Matibay po sina sa pagigibo po ninda, lalo na sa pagtao ki instructions kung ano po ang gigibuhon para sa certain scene. Tapos, pwede man pong iiba so pagkabilog kang
film dahil di pong problema masyado sa pag-shoot other than the weather po. Medyo nag-uran po ito. Iyon man lang po, so major struggle talaga kang nag-film po kami. And since magkakairabanan po kami sa school na mga gabus po kami estudyante na yaon duman, nakaka-relate po kami sa emotions or kaya sa mga namamatean po kang mga yaon po duman sa set. Grabe. Napagsasabay din dito. And at the same time, sabi nga ni all those efforts ay nasasalida ka ng markay na try po. Kamu po binisto bilang Best Film kan Regional Pelikulang Agrario Awarding Ceremony. Ano ba sa inyong namatean? As in, ikaw pa kamong top in mind na pamilya, personal na kapisto, kung sa ito dedicate po nito sa inyong pagkagana? First of all po, syempre maugmahon po kami na naidarami po ang sweet treat sa national level. Tigde-dedicate mi po ang film sa mga Sampi farmers na sinda po talaga ang nagtabang sa muya. And syempre po sa Dar Bicol, sinda man po ang nag-isip kang inisyatibong ini para mahiling po ang talento ng mga estudyante. Lalo na po ma-express or maikwento po ang mga kwento ng mga farmers. Bako sana po digdi sa Bicol, kundi sa iba pang mga rehiyon po. Grabe. Nababanggit mo ka-agraryo yung Sampi farmers, di ba? Kaso bago pa yung nadadawagan sa yung mga ka-agraryo na nagdadaw kasi nagdadalan sa Subuya. Ngunyan, gusto kang tawanan din na atensyon. Sa inyong pelikula, nakaibanan na si nakatrabaho nito ang mga paraoma as in miyembros ng Sampi. Ano ang maikukonsidera nito pinaka nagmarka na istorya o experience nila na na-share nito through this movie? Para po sa ko, iyo po ito su process ninda. Simula po sa pag-isip kung anong gigibuhon sa overproduction kang squash, sa paghagad po kitabang sa DAR, and sa pag-execute po or pag-process man po ninda kang molido. Nahiling po sa filme kung paano po pigluluto ang molido sa Sampi, and grabe po talaga ang dedikasyon ng mga farmers duman na ma-process na maray pong ang mga produkto ninda na para bako sana po siya masiram, quality man po siya. Yun ang karakayan sa mga ROK, mga output na nabako lang ka mo para lang mag-intra, para lang may masubmit, kundi talagang may istorya, intra yun po. Magiging specific ako sa iyong ka-agrarium ka. Kasi kasabalo, binanggit mo na Best Actress ka pala. Congratulations. Thank you po. Para sa imo, ang inspirasyon na tinanong sa imo kan sa imo karakter mismo para ma-portray mo siya nila marhay. As in, paano mo ba may sasabuhay? Pwede bang magpasample mamaya kung kahit konti lang para mahiling ka sa yung mga ka-agrarium nagdadaw kasi nagdadaan? Bale po kaya sa karakter ko, specifically siya po ang president ng Sampi, si Ma'am Angelita. Nakaulay mi po so mga farmers duman, naghahapot man po kami kung paano man po naging Sampi ang organisasyon ninda. Para sa kuya po, iyo po ito so dedikasyon na tiglalaan po ninda sa pigigibo ninda. May hiling man po sa inda kung paano po sinda ka-passionate sa pigigibo ninda ng mga produkto, sa farming po ninda. Siguro po, para po man sa gabos, bako lang para sa ko, na dapat siguro sa pigigibo ta po, lalo na kung gusto hon yaon po duman so dedication and passion. Para bako sana po magayon ang outcome. Masasabi mo po talaga na gusto mo ang pigigibo mo. Baka may pasample ka ng konti, patikim dyan sa agrarium daw. Ano po ba? Siguro scene na lang po na sila sa trailer. Sige, go ahead. Aram ko na. Paano kung ini ang gibuhon tang produkto ta? Total, sobra-sobra man ang napoproduce ta. Karabasa? Katabangan daw kita kang gobyerno dyan. Aram ko na. Nataba ko ini ang gibuhon tang produkto ta. Apudan tang DAR. Grabe na wala si ka-agrarium. Gab, no? Nag-iba yung, character. Anyway, syempre, nabanggit ko Best Actress.
ika-agrarian job. Ano-ano pang mga awards na naiulit ka sa inyong team ba sa bilog na durasyon ka na pag-intra nito sa pelikulang agraryo? Bale po, sa regional level, nakuami po su Best Cinematography, Best Screenplay, Best Editing, Best Director, Best Production Design, Best, sorry, medyo nawara po kaya sa isip ko. Opo, medyo na. Best Sound, and ayun po, Best Actress. Tapos, pag-abot mi po sa national level, naging top 6 nominee po kami, or nakaiba po kami sa top 6 nominees kang awards na Best Teaser, Best Production Design, Best Editing, Best Screenplay, Best Cinematography, Best Director, and Best Film po. Ito yun yung best. Opo. Talaga gano'n, no? Grabe. Ang tindi ng mga awards na recent nito. Pero syempre, merong mga nasa likod kan mga accomplishment na iyan. Pwede natin ma-shout out ng Agrarian Cup. Opo. So, bale po, ang samuyang director and writer, si Mr. John Pistol Carmen, our producer, Joey Elaine Podia, our production designer, Vincent Nabata, and also my co-actors, si Charmaine Casais, si Kuya Ramir, igwa pa po si Gian Belarma, si Jamil Manta, si Raven, tapos si Glycel, tapos nag-play man po key role si Vincent sa film eh. Production designer na po siya, buda actor pa po. And then, yun po. So mga day ko po na sabi, so Sampi Farmers po, syempre, yaon man duman. Grabe, no? Baka, una dito, madali, pero nakul na mga tao ang nasa likod kahit pelikulang ito. Miski sabihin nito, ilang seconds, ilang minutes, or maximum of 1 hour, mga ganong klase ng output. Napakahirap. Kaya tabi mga kabog-pingagihan ko yan kanda nagkaklase pa ako. Kaya talagang difficile. Ako na mismo magpapatotoo na difficile po sa pinagtagihan nila. Nabaritaan mi na, banggit po ninyo, nabaritaan ko yung mga awards nito, Agrarian Cup. And sarupalan ka mo sa nakawalan ka Special Citation Award sa National Awarding Ceremony. Para sa inyo, ano ang simbolo ka ibig sa inyo? So, bali po, para sa Muya, masasabi na ang Special Citation Award ay malaki rin pong karangalan kung i-consider. Nakakaagpo duman na ang filme ay youth-oriented storytelling and creative use of visual composition to portray farmers using as unsung heroes. Grabe, mga bayani talaga, mga local farmers yan. No? Lalong-lalo na't nahilig dito ka-Agrarian Cup personally kung ano yung pinag-aagitan nila, ano ang iniibig nila, kung yata they are considered as heroes or heroic sa Bicol, mga ka-agraryo. No? So mabuhay yan sa tuyag mga local farmers, especially mga agrarian reform beneficiaries niya. Siguro isa na lang ka-Agrarian Cup, anong mga mensahe mo sa mga aspiring na mga gustong mag-intra sa future na pelikulang agraryo and at the same time, mga gusto rin mag-ibon yung mga pelikula? So, ang message ko lang po is, first of all, be appreciative of all the farmers. Bako lang po digdi sa Bicol region, gabos po na farmers, kaipuhan ninda na ma-recognize para sa pagigibon ninda. Dahil po sa inda, dahil kita nagugutom. Lalo na po, pag-abot sa production kang mga pigkakaon, taali po iyan gabos sa inda. Kaya deserve po ninda ki-recognition sa mga arog kaining paagi and more. Tapos duman po sa mga gusto pong mag-interest sa competition na pelikula agraryo, sana po mag-take po kamo kang risk, maging brave enough po kamo na ma-utilize ang talent nindo na mahipahiling ang creativity and passion for storytelling po. Lalo na magayunon po ang advokasya kang DAR para sa mga farmers ta. Grabe, maging instrumento ka mo yung mga students and yung mga talented Bicolanos na ma-share yung storya kan sa tuyag ng mga farmers. Sabi nga rin niya itong mga hero kita. Sabi nga rin ka
kung wala sila, walang kitang pagkaon. Di ba? Balikan ko si Ka-Agraryong si Ka-Agraryong Gab muna para sa pasasalamat niya. No? Baka may gusto kong pasalamatan, Ka-Agraryong Gab. First of all po, gusto ming pasalamatan ang DAR Central Office, DAR Regional Office, kang Region 5, si Regional Director, si Secretary Estrella, and then, of course po, sa mga kaibaming, mga CARPA and other officers po and staff kang DAR Region 5 sa national level. Very thankful man po kami sa Muyang Dean, si Dr. Adrian Aguilar, nagpahiling po siya support para sa Muya, para sa regional and national level. And of course po sa department chair kang sa Muyang Department, si Martha Joy Ruivivar, na kaibanan mo po sa nationals and regionals awarding. And then especially po sa mga nagtabang po sa Muya, sa Sampi Farmers, maraming salamat po na pinayagan niyo po kami na mailahad ang kwento niyo sa aming pelikula. At syempre sa production team and cast po ng aming film, na hindi po magiging ganap na pelikula ang aming short film kung hindi rin dahil po sa kanila. On behalf of Kapesin Baretang Agraryo, maging kang Bongo Rancho Legazpi, Agraryo Gab, congratulations sa mga papabot ng pagbati dahil ang trayumpong ini ng mga Bicolano, trayumpo rin po kanbilog na rehiyon Bicol. Balikan ko si Ka-Agraryo Lisa kasi kung wala sila, yung mga nasa likod ng pelikula agraryo, especially sa Bicol, dahil po magiging matrayo po yung mga acting kinig sa inda pong talento din sa indang pag-share ka ng istorya. Sa mensahe Ka-Agraryo Lisa, ano po ang mga mensahe? Baka may gusto kang pasalamatan, go ahead po. Of course, we're really thankful for our President po, si President Marcos, kasi yaon po ang sa iyang talagang ang sa iya pong inspirasyon para sa Muya pong nasa Department of Agrarian Reform. And of course, si Secretary Conrad Estrella na napaka-hands-on po sa mga arugaining programa. And of course, the regional management ng DAR Bicol headed by Regional RT Sindak. And ako gusto personally, I'd like to thank the young people, the Regional Strategic Communication who's always here with us, na pag nag-shoot po sa mga field, iriba po ang sa tuyang mga graphic artists, ang ating mga information officers, ang ating pong mga writers, of course. So, makusog, mabilis, as in talagang mahihiling mo po ang energy at dynamics ka mga aking ini. So, I'm so happy po na being part of this group. And of course, pasasalamat din po sa tuyang mga agrarian reform beneficiaries na nagkakaigwa na po ning kusog, as in enthusiasm para po i-share man ang sa indang mga istorya. In fact, siguro advance ko na rin ini information, we just finished yesterday po for our coffee table book para po tawan po ng importansya po ang mga istorya po na kaipuhan po talaga para po digdi. So, sulong agraryo po. Sulong agraryo, magsasakang Pilipino. Sulong agraryo, para sa bagong Pilipino. Tuluyang nakamtan nyo na ang inyong mga panalangin. Lupang sinasaka, pag-aari ninyong ituring. Sulong agraryo, tagumpay ng bawat Pilipino. Agraryo sa bagong Pilipino. Mga ka-agraryo, yan po, ang sa tuyong nakasabay, mga bisita ta. Ito talaga trayumpo, istorya ng trayumpo. Bako sa nakan mga local farmers, kundi ng mga young, talented BUNyo. No? And at the same time, ang trayumpo ka Department of Agrarian Reform Bicol Region na nadaraninda yung mga matrayumpong pelikula sa national
level. Pwede nindo palang balikan mga ka-agraryo yung mga pelikula po ninda. Nasa mga page yan kan Department of Agrarian Reform, ano? In the entire Philippines kasi may national level po tabi yan. So yan na naman po sa mga storya ng trayo po as in storya kan programa nahatod sa Indo kan Department of Agrarian Reform Bicol as in kan Project Speed. Nakasabay po nindo digdi po sa Bombo Rancho Legazpi sa Kapesin Baretang Agraryo Kaagraryong John Salonga. Diyos mabalos hanggang sa muling episode kan sa tuyang Kapesin Baretang Agraryo. Sulong Agraryo. Sa indong nadango, ang naging katiripunan kan mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na ginuno gikan sa dedikasyon na makapaghatod nin lehitimong serbisyo publiko. Iniyan, Kape asin Baretang Agraryo. Ang programang ini inihatod sa Indo kan Department of Agrarian Reform Bicol asin kan proyektong Split. Patuloy po tayong magkaisa para sa kapakanan ng ating mga magsasaka. Hanggang sa susunod, muli natin tuklasin ang mga hakbang para sa maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Magtiwala po tayo sa ating mahal na Panginoon. Salamat po sa inyong pagsuporta.